Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ яланах чи пархатарлисенчен пӗри шутланать. Паян вӗсен уйрӑмах яваплӑ пулма тивет. Ҫӗршывра тухтӑрсене ял тӑрӑхне илӗртес тӗллевпе «Земство тухтӑрӗ» программӑна 2012-мӗш ҫулта йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинче ку программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлени куҫкӗрет. Патшалӑх та тӗрлӗ енӗпе пулӑшма тӑрӑшать халӑха сиплекен ҫынсене. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк тухтӑр ялта 5 ҫул ӗҫлемелле. Ҫак тапхӑрта вӑл ӑсталӑх шайне ӳстерӗ, лайӑх специалист ялта пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетме витӗм кӳрӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшри терапевт Анжелика Пинарина та ҫак программа шайӗнче ӗҫлет. Ҫак программа ҫамрӑк ҫынсене, докторсене ура ҫине тӑма пулӑшать. Ҫак программӑпа эп 1 миллион тенкӗ илнӗ. Малашне выплатӑпа квартира илес шухӑшлӑ. Кунта ӗҫлеме мана килӗшет. Кунта питӗ туслӑ коллектив. Ыйтусем пулсассӑн эп коллегӑсем патне пыратӑп, вӗсенчен пулӑшу ыйтатӑп. Вӗсем мана пулӑшаҫҫӗ. Статистикӑна тишкерсен, земство тухтӑрӗсем Канаш, Шупашкар тата Патӑрьел муниципалитечӗсене ытларах кайнӑ. Палӑртса хӑвармалла, земство фельдшерӗ программа та 2018-мӗш ҫулта вӑя кӗчӗ. Патшалӑх ҫамрӑксене ял муниципалитет тӑрӑхне хӑйсене юратнӑ профессипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Инесса Потапова, Борис Андреев.